ib tsoom me niam txiv, tsoom me kwv tij nkauj muam, tsoom mloog nej sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob li hnub me ntawm no kuv kuj maj npaj tau ib zaj me dab neeg uas yuav coj los piav nyob rau saum huab saum cua no rau peb mloog dua thiab. Yog li ntawd kuj thov coj caw nej tsoom mloog sawv daws los nrog kuv koom kuv zaj me dab neeg thaum pib kom txog rau thaum xaus. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau. Nyob rau lub me caij nyoog, txawm muaj ib lub me zos, lub zos no muaj lub npe hu tias lub zos Ntsuab Nab. Hauv lub zos no muaj ib tug txiv toj xeem lub npe hu ua Ntsuab Nab. Nws muaj ib tug me tub nkaus, tsis muaj ib tug me ntxhais li. Nkawd ob niam txiv uas yog txiv toj xeem nkawd ces tsuas muaj tib tug me tub nkaus. Tus me tub no nkawd thiaj li tau muab tis npe hu tias Luj Keeb no. Tus toj xeem Ntsuab Nab no yog ib tug uas kav nyob rau tag nrho ib cheeb tsam nyob rau ntawm ib puag ncig ntawd, thiab nws kav dav kawg nkaus li. Yog li ntawd tus toj xeem Ntsuab Nab no los nws kuj yog ib tug loj siab ntshua tes taw npag, hwj txwv kom nyo, muaj hwj chim kawg nkaus li ntag. Mas nyob rau lub caij nyoog ntawd mas yog hais tias yus yog ib tug txiv toj xeem no mas sawv daws huaj huaj hwm tas zog na. Niam txiv laj mej pej xeem tej mas yeej tua tau ib tug npua teb tej mas yeej nqa nqaij tuaj rau, tua tau ib tug npua teb mas yeej nqa ib ceg tuaj rau tus toj xeem. Ho nws ua nws lub tsev mas nws yeej hais kom cov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas hlais nqeeb tuaj vov tsev los yog phua ntoo tuaj vov tsev ntawd mas sawv daws mas huaj huaj hwm tus toj xeem ntawd tas zog li. Yog li ntawd ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces nkawd tus me tub uas yog tus Luj Keeb, nws kuj loj hlob tiav hluas lawm, muaj hnub nyoog li 15 xyoos. Cov laus thaum ub mas muaj hnub nyoog 15 xyoo mas lawv yeej kom yuav poj niam, tiam sis nkawd tus me tub Luj Keeb ntawd no mas nkawd muaj ib leeg tub ntawd nkaus xwb mas nkawd hlub hlub tas zog thiab ywj ywj tus me tub Luj Keeb ntawd siab. Yog li ntawd tus me tub Luj Keeb ntawd los nws tsis tau xav yuav poj niam ces nws tsis kam yuav li lauj. Ces ib txwm mas tus toj xeem Ntsuab Nab no nws yeej ywj nws tus me tub lub siab, tiam sis zaum no ces ho yuav yuav poj niam tau nws tus me tub vim hais tias nws yuav tso nws tej laj kam los yog nws tus txiv toj xeem rau nws tus me tub yog tus kav lawm yav tom ntej, nws thiaj li hais kom nws tus me tub yuav poj niam yam ntsiag to tsis qhia rau nws tus me tub. Tiam sis nws tus me tub tsis nkag siab ces nws tus me tub thiaj li tsis kam yuav poj niam li los hais li cas los tus me tub yeej hais rau nws txiv hais tias kuv tseem hluas dhau lawm, yog kuv yuav tau poj niam los kuv tsis paub tias kuv yuav pib kuv lub neej li cas. Yog li ntawd kuv yuav tsis tau xav yuav poj niam na txiv. Los tus toj xeem Ntsuab Nab no nws yeej hais tawv qhawv tias kom kav tsij yuav xwb, yuav tau los nws tsis paub pib lub neej tog twg los tus txiv mam li qhia. Los tus me tub uas yog tub Luj Keeb ntawd nws yeej tsis kam yuav poj niam li ntag. Hais hais ces Luj Keeb chim chim tas zog vim tias nws twb tsis tau xav yuav ib tug poj niam li. Nws nyuam qhuav loj hlob ntov nraug kiag xwb, nws tseem xav ua hluas kom laus laus rau lawm yav tom ntej. Yog li ntawd hais li cas los tus txiv toj xeem Ntsuab Nab no nws yeej yuav kom yuav xwb. Nws tus me tub Luj Keeb chim chim tas zog ces nws thiaj li khiav ntawm ntawd mus ploj rau hav zoov hav tsuag lawm. Yog li ntawd ces lawv mus nrhiav ua cas ho pom tub Luj Keeb tus neev taw mus poob rau hauv ib lub tsag dej ua tob tob tas zog li. Yog li ntawd ces tus txiv toj xeem Ntsuab Nab no cov tub qhe los qhia rau nws ces nws thiaj li tau xav lawm tias nws tus me tub ces ntshe tuag thiab nws chim chim siab rau nws tus kheej tas zog. Nws ua quaj kawg li, vim hais tias ib sim neej nkawd ob me niam txiv tsuas muaj tib tug me tub ntawd nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj ib tug me ntxhais ib tug me nyuam li. Ces nws ua quaj tas zog, nws mus saib rau nws lub tsag dej ntawd ua cas tob tob kawg nkaus li. Nws yeej xav lawm tias nws tus me tub ces ntshe tuag li lawm. Los tau kaum peb hnub tom qab ces tsis pom tus me tub los li lawm ces nws thiaj li tau xav hais tias ntshe kawg muab tso plig li lawm. Zoo li no txawm hais tias tseem nyob los ntshe yeej kawg tuag tshaib, ho yog tuag ntshe twb lwj tag lawm. Ces thiaj ua siab muab tus me tub uas yog tub Luj Keeb tso plig. Nyob rau li ntawm tus me tub Luj Keeb thaum nws khiav rau ntawm nws niam thiab nws txiv, ces nws tseem khiav mus, ces nws tseem mus npleem taw rau ntawm lub tsag dej ntawd ces nws tau poob rau lub tsag dej ntawd lawm. Lub tsag dej ntawd thaum nws ho poob yog tias tom no mas faj faj muaj hav mos txhov tas zog li, tiam sis mas nws khiav rau ntawm tej hav mos txhov ntawd ces tos nco xwb ces tawm plaws ces nws poob rau lub tsag dej hauv lawm. Yog li ntawd thaum nws poob ces poob siab siab tas zog mus txog hauv ces nws twb tsis hnov lawm. Ces nws thiaj raug dej muab tshoob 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 tsis paub tias mus pes tsawg hnub li lawm, thiaj li mus poob rau ntawm ib lub me zos. Yog li ntawd ces thiaj li tau muaj ob txiv tub uas yog tuaj nrhiav ntses, nkawd thiaj li tau tuaj pom hais tias ua cas muaj ib tug me tub los mag rau ntawm nkawd lub moos, yog lub moos cuab ntses ntawd. Li ntawd ces nkawd thiaj khaws tau tus me tub ntawd coj los tu, nkawd saib ua cas kuj yog ib tug me tub uas zoo nraug ntxiag thiab kuj tseem ua pa tsis tau tuag. Thaum los txog ua cas Lauj Keeb tsim los ua cas saib ntawm ib sab ntawd ua cas ho rau rauv taws nco nco pa, tiam sis mob mob nws lub taub hau tas zog li ua rau nws tsis nco qab txog yam dab tsi li lawm. Tus poj niam yog tus niam tsev ntawd thiaj tau nug rau Lauj Keeb hais tias, Me tub, koj nyob rau qhov twg thiab ua cas koj poob dej los txog rau ntawm qhov no, thiab koj lub npe hu li cas? Lauj Keeb ces nws twb tsis nco qab yam dab tsi li lawm, nws xam pem xam nrad, ntsia tod ntsia tid, nws khawb khawb taub hau, nws thiaj tau teb rov qab rau nws niam tsev ntawd hais tias, Kuv tsis paub tias kuv los qhov twg los thiab kuv tsis paub tias kuv nyob rau qhov twg li lawm. Yog li ntawd qhov no ho nyob rau qhov twg lawm thiab kuv tsis paub, thiab kuv tsis paub hais tias kuv lub npe hu li cas li lawm. Tus niam tsev ntawd thiaj li tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Ntawm no yog lub zos Tiaj Xyoob Ntsuab. Yog li ntawd, koj yog leej twg ua cas koj los txog rau ntawm no? Lauj Keeb ces nws tsis paub ib qho dab tsi thiab tsis nco qab txog ib yam dab tsi li lawm. Ces nws tseem ntsia tod ntsia tid xwb tsis paub dab tsi, ces nws tseem sawv ua cas mob mob nws ib ce tas zog. Ces tus niam tsev ntawd thiaj tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Koj tseem mob mob ib ce vim tias koj raug dej tshoob los ob peb hnub no ua rau koj ib ce tseem tsis tau muaj zog, kav tsij pw, thaum twg koj ib ce muaj zog lawm koj mam li sawv. Li ntawd ces Lauj Keeb thiaj li tau rov qab los qhau cev pw ntxiv lawm. Hnub tom qab Lauj Keeb thiaj tau sawv los ua cas nws saib rau lub zej lub zog ntawd ua cas txawv txawv tas zog li nws yeej tsis tau pom dua, thiab nws tsis nco qab hais tias nws los rau qhov twg los lawm. Li ntawd ces yim neej ntawd thiaj li tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Yog hais tias koj tsis nco qab tias koj tus kheej yog leej twg thiab koj tsis paub tias koj los qhov twg los lawm, tab ntxawm hais tias wb tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, tsuas muaj tib tug me tub no nkaus nkaus xwb, ces wb coj koj coj los ua nws tus tij laug es los ua wb me tub me nyuam. Lauj Keeb thiaj li tau hais tias, Kuv tsis paub tias kuv yuav mus qhov twg txuas ntxiv li lawm. Kuv thov los nrog nej nyob, thaum twg tias kuv nco qab hais tias kuv lub vaj lub tsev nyob rau qhov twg kuv mam li mus puas laib. Nkawd thiaj li tau hais tias, Li ntawd los yeej laib kawg, yog tsis ua li ntawd los kav tsij los ua nkawd tus me tub los yeej tau kawg. Vim tias nkawd xav muaj ib tug me tub los nrog nkawd tus me tub ntawd ua si. Ces Lauj Keeb thiaj li tau los ua nkawd tus me tub ntawd lawm. Thaum Lauj Keeb los ua lawv tus me tub ntawd ces Lauj Keeb yog ib tug me nyuam tub uas muaj 15 xyoos, tiam sis mas nws yug nws txiv uas yog yawg Ntsuab Hnab ntawd, ces nws tes taw loj loj mas npag muaj muaj zog thiab zoo nraug ntxiag xwb ntag. Ces lawv mus nrhiav qav nrhiav ntses ces Lauj Keeb yeej yog muaj zog kawg nkaus li. Lawv coj los muag rau hauv lub zos ntawd tau yuav. Lauj Keeb mas yog Toj Xeem Ntsuab Hnab tus me tub, mas thaum nws tseem nyob rau ntawm Toj Xeem Ntsuab Hnab mas nws ua ua nws txiv tej lag luam, yog tej laj kam ntawd mas nws paub paub ua lag luam tas zog li. Thaum uas los muag cov ntses no ces txawm hais tias nws tsis nco qab txog hais tias nws nyob rau qhov twg los tej niag kev ua lag luam ntawd nws yeej ua dhau los lawm, ces txawm tias tsis nco qab lawm los yeej nws muaj lub tswv yim uas yuav ua li cas ces ua li cas thiaj yuav tau nyiaj. Yog li ntawd thaum lawv coj mus muag ces tso rau Lauj Keeb muag mas Lauj Keeb muag poob poob tas zog li. Thaum Lauj Keeb tsis tau los yim neej ntawd ua cov lag luam uas yog nrhiav ntses coj los muag ntawd mas ib hnub no mas tsuas kawg ib fij xwb, tiam sis thaum Lauj Keeb los muag lawm mas lawv muag ib hnub no mas peb fij peb fij mas thiaj li txaus neeg yuav. Mas Lauj Keeb mas txawj txawj muag cov ntses thiab ua lag luam kawg nkaus li ua rau lawv tau tau nyiaj. Yog li ntawd ces thiaj tau muaj ib tug ntxhais yog tus txiv tuam los pav loj nyob rau hauv lawv lub zos hauv li thiab. Tus me ntxhais no lub npe hu ua Paj Iab no. Thaum nws pom tau hais tias Lauj Keeb yog ib tug me tub hluas uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab txawj txawj ua lag luam tas zog li, tus me ntxhais uas yog tus txiv tuam los pav loj uas yog tus nkauj Paj Iab ntawd nws pom tau hais tias Lauj Keeb txawj txawj ua lag luam tas zog, thiab tus nkauj Paj Iab no los nws yeej yog ib tug neeg uas ua lag luam. Nws thiaj li tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Kuv pom tau hais tias koj txawj txawj ua lag luam tas zog li, kuv xav los coj koj nrog kuv mus ua kuv cov lag luam uas muag ntaub muag xov rau qab zej hauv zos rau qab teb qaum chaw. Yog li ntawd koj puas yuav kam nrog kuv mus? Lauj Keeb thiaj li tau nug rau tus nkauj Paj Iab ntawd hais tias, Koj txoj kev lag luam ntawm ko, yog koj hais kom kuv nrog koj mus lawm koj yuav muab tus nqi li cas rau kuv? Li ntawd ces Nkauj Iab thiaj tau hais rau Luj Keeb hais tias, koj mus ntsia li ko, koj mus ib hnub no koj tsuas tau pes tsawg xwb? Luj Keeb thiaj li tau hais rau tias, kuv mus ib hnub no tau kawg ces tsuas tau 5 maj xwb. Yog li ntawd ces Nkauj Iab thiaj tau luag luag hais tias, 5 maj xwb, yog hais tias koj nrog kuv wb mus ib hnub no kuv muab ob choj rau koj kiag, vim tias txoj kev uas ua lag luam no mas tau tau nyiaj tas zog li na. Yog tias Nkauj Iab lawv yim neej uas yog tus txiv tuam laus Pav Loj ntawd yog tus txais cov ntaub xov ntawd los tom Suav teb los mas coj los muag kiv kiv mas tau tau muag tas zog li. Yog li ntawd ces Luj Keeb thiaj tau tias, ob choj diam ntag, yog tias yog ob choj no ces kuv mam li nrog koj ua lag luam los kuj tau, tiam sis koj tsum tos kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham tas tso. Tus Nkauj Iab ntawd thiaj li tau hais tias, yog li ntawd tag kis muaj dab tsi koj kom sib tuaj ntsib kuv, koj txawm yuav ua thiab tsis ua los tuaj ntsib kuv na. Ces Luj Keeb thiaj li tau hais tias ua li ntawd, ces hnub ntawd Luj Keeb thiaj li tau rov qab los. Thaum noj hmo ces Luj Keeb thiaj li tau hais rau ob tug laus hais tias, niam thiab txiv, hnub no kuv mus muag ntses muaj ib tug hluas nkauj tau hais rau kuv hais tias kom kuv nrog nws mus ua lag luam, muag ntaub muag xov, mus ib hnub no nws muab ob choj rau kuv. Li ntawd nkawd thiaj tau hais tias, li ntawd nws lub npe hu li cas mas? Luj Keeb thiaj tau teb rau ob tug laus ntawd hais tias, nws lub npe hu ua Nkauj Iab no, thiab nws tseem qhia hais tias nws yog tus txiv tuam laus Pav Loj nyob rau hauv lub zos no tus me ntxhais. Ces thaum nkawd hnov li no ces nkawd thiaj tau luag luag ces nkawd thiaj tau hais tias, ntshe yog koj txoj hmoo los txog lawm tiag nws thiaj xaiv koj, vim tias ntau ntau tus tub lag luam ua txawj txawj ntse ua peb keev puas dhau los nws yeej tsis kam xaiv mus nrog nws ua lag luam li, tiam sis tsis paub tias nws xaiv li cas rau koj, nws thiaj li tau los xaiv koj nrog nws mus ua lag luam. Yog tias yog nws no ces koj kav tsij mus los mas. Ces Luj Keeb luag luag ces Luj Keeb thiaj tau tias, kuj tsis npaum ntawd thiab, tiam sis mas tej zaum ntshe yog nws pom txog kuv qhov zoo qhov twg es nws thiaj li tau xaiv kuv lawm xwb. Ces lawv noj hmo tas ces hmo ntawd tag kis Luj Keeb thiaj tau mus ntsib tus Nkauj Iab ntawd pem nws lub tsev. Ces Paj Iab thiaj li tau hais tias, yog tias koj niam thiab koj txiv nkawd kam lawm, ces peb wb pib hauj lwm hnub no, vim tias kuv txiv los tab tom txais tau ib co ntaub xov nag hmo los thiab, ces wb coj mus muag rau hnub no. Ces Luj Keeb nkawd thiaj li tau cab nees nrws muag cov khoom ntawd rau qab teb qaum chaw. Ntawm nkawd mus muag ib hnub ces Luj Keeb kuj yog ib tug uas txawj txawj ua lag luam thiab muag tej ntaub tej xov ntawd tas zog. Nws yog tus uas qhia, ua li niaj hnub nim no peb hais uas yog tus uas khos xas nas ntawd ntag, khos xas nas txog yam khoom uas zoo ntawd ntag. Ces neeg yuav yuav tas zog li. Nkauj Iab pom tau tias Luj Keeb muag poob poob tas zog ces Nkauj Iab yeej coj Luj Keeb mus rau txhua txhia qhov chaw xwb ntag. Nkawd mus mus muag ib hnub ces tau zoo tas zog li lawm. Ces Luj Keeb rov qab los txog, ces nws thiaj tau muab rau ob choj rau Luj Keeb thiab ntag. Ua rau Luj Keeb zoo zoo siab tas zog li. Luj Keeb muag ntses no ib hnub Luj Keeb tsuas tau 5 maj xwb, tiam sis Luj Keeb nrog nws mus muag khoom ntawd ib hnub, Luj Keeb thiaj tau txog ob choj li ntawd lawm. Ces Luj Keeb mob mob siab rau Luj Keeb txoj hauj lwm uas yog nrog tus Nkauj Iab ntawd coj mus muag tej ntaub tej xov ntawd. Ces nkawd txawm mus mus los thaum thawj ces muag ze xwb, mus mus ces muag deb deb tas zog li lawm. Ces nkawd mus mus ces Nkauj Iab cia li muaj siab rau Luj Keeb lawm lauj. Thaum nkawd mus mus ces Nkauj Iab thiaj nug rau Luj Keeb hais tias, Luj Keeb, koj puas tau muaj ib tug zoo swm hlub nyob rau hauv koj lub siab? Ces Luj Keeb thiaj li tau hais tias, ib tug neeg uas txom txom nyem zoo li kuv no xwb, yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj twg uas kam tham kuv kiag li. Paj Iab thiaj li tau hais rau Luj Keeb tias, puas yog mas? Yog hais tias muaj no lawm ces kav tsij qhia zoo, ho yog tias tsis tau muaj no thov cia kuv los nyob rau hauv koj lub siab puas laib thiab. Luj Keeb thiaj li tau hais tias, tus neeg txom nyem li kuv no xwb es yuav cas muaj ib tug hluas nkauj los kam tham mas, thiab koj los yog ib tug txiv tuam los pav tus ntxhais diam, koj los nrog kuv thiab koj los tham kuv, koj tsis ntshai tsam ib pliag koj txaj muag rau koj tej phooj ywg los? Nkauj Iab thiaj li tau hais rau Luj Keeb hais tias, yuav txaj muag tus dab tsi? Txoj kev hlub nws yog yus txoj, lub neej yog yus lub neej. Tus neeg muaj nyiaj thiab pluag kuv tsis xaiv, kuv tsuas xaiv hais tias tus uas hlub kuv tiag xwb, kuv thiaj li xaiv tus ntawd. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias koj yog tus neeg uas hais tau yam twg lawm nws yuav ua kom tau yam ntawd. Kuv thiaj xav hais tias Koj puas tau muaj hluas nkauj? Yog tias koj tsis tau muaj hluas nkauj, thov cia kuv los yog tus swm nyob koj lub siab puas laib? Lauj Keeb thiaj li tau hais tias, Kuv tsis tau muaj hluas nkauj os. Yog hais tias koj xav li ko thiab no los, thiab koj tsis txaj muag rau koj cov phooj ywg no los kuj thov caw koj los nkag rau kuv lub siab thiab wb pib txoj kev hlub mus kuj tau. Li ntawd thaum Paj Iab hnov li no ces nws tseem zoo siab tas zog. Hnub ntawd los ces nkawd thiaj li tau sib swm thiab nkawd pib nkawd txoj kev hlub hnub ntawd los lawm. Thaum nkawd twb sib tham thiab ua lag luam ua ke los tau ib lub xyoos, ces ua rau nkawd sib sib swm tas zog. Thaum no ces tseem muaj ib tug me ntxhais uas yog nkawd pom nyob rau tom ib tog kev xwb. Tus me ntxhais no kuj yog tus zoo nkauj dawb paug mos nyoos thiab xwb ntag, tiam sis mas zoo li nws khaub hlab txom txom nyem tas zog li. Ces nkawd thiaj tau mus coj tus me ntxhais ntawd. Li ntawd ces lawv thiaj tau ua lag luam ua ke. Thaum nkawd muab tus me ntxhais ntawd tu tau cev los lawm mas tus me ntxhais ntawd yog ib tug uas zoo nkauj tas zog li. Yog li ntawd thaum lawv peb leeg khiav lawv txoj kev lag luam ntawd tau los tsis ntev, ces Paj Iab lawv tseem muaj ib tug dab laug tus me tub, ces txawm tuaj saib, ces thiaj tau tuaj thov hais tias yuav nrog Paj Iab lawv peb leeg ntawd ua lag luam ua ke thiab. Paj Iab thiaj li tau hais tias yog hais tias tus me tub ntawd nws yuav xav nrog Paj Iab lawv ua lag luam los kuj thov caw nkag los tau rau hauv lawv pab pawg ntawd thiab. Tus me tub uas yog Paj Iab lawv tus dab laug tus me tub no muaj lub npe hu tias Yeej Huam no. Ho tus ntxhais uas koj khaub hlab zoo nkauj ntawd muaj lub npe hu tias Nkauj Ci no. Thaum lawv ua lag luam los tau peb lub hlis ces lawv sib sib swm tas zog li lawm. Ces muaj ib hnub ces Lauj Keeb thiaj li tau caw rau lawv peb leeg hais tias peb twb ua lag luam los ua ke ntev tav ntuj no lawm, hnub no kuv yuav coj nej mus noj ib pluag mov tom kuv lub vaj lub tsev thiab. Li ntawd nej puas yuav xav mus? Lawv sawv daws thiaj li tau tias peb twb tos koj lo lus ko los lawm ntev lawm os, tiam sis tsis paub hais tias koj yuav coj peb mus li. Peb twb xav xav nrog koj mus noj ib pluag mov rau tom koj lub tsev los cas koj niam tsis yaum peb li, peb thiaj tsis pom qab hais li cas xwb. Lauj Keeb thiaj tau hais tias tsis txhob xav li ko mas, hnub no kuv twb yaum lawm ces kav tsij mus. Ces hnub ntawd ces lawv plaub leeg thiaj li tau los noj ib pluag mov rau tom Lauj Keeb. Thaum los txog tau tom Lauj Keeb lawv lub tsev ua cas yog lub tsev uas khaub hlab xwb. Thaum Paj Iab pom li no ua rau Paj Iab poob siab nthav tias ua cas kuv tsis xav tias Lauj Keeb lub neej yuav txom nyem tag npaum li no li. Kuv yeej tsuas xav hais tias txawm hais tias nws yuav txom nyem los tsis luaj twg, tiam sis thaum los pom Lauj Keeb lub neej tseeb tiag los ua cas yuav txom nyem luaj li. Ua rau nws tej lus uas nws tau hais rau Lauj Keeb thaum nkawd nyuam qhuav pib nkawd txoj kev sib hlub zoo zoo ntawd ua rau cia li ploj tag nrho hauv Paj Iab lub siab li lawm. Thaum no ces lawv los noj mov ces nyob rau li ntawm Nkauj Ci mas nws yeej noj mov tib tug qab los ntxhias thiab luag ntxhawv ntxhi rau Lauj Keeb tus kwv thiab Lauj Keeb niam thiab Lauj Keeb txiv lawv tham txij tog txij peg. Tiam sis nyob rau li ntawm Yeej Huam thiab Paj Iab nkawd mas noj ob tug niag ntshaus ntsho zoo li tsis xav noj Lauj Keeb lawv cov zaub mov kiag li. Qhov ntawm no Lauj Keeb kuj tsis paub thiab. Li ntawd ces thaum lawv mus noj ib pluag mov rau tom Lauj Keeb lub tsev ntawd tag ces ua rau Paj Iab thiab Yeej Huam nkawd cia li zoo li ntxub ntxub Lauj Keeb tas zog li, tsis xav nrog Lauj Keeb tham li lawm ntag. Thaum no Lauj Keeb pom tau hais tias ua cas Paj Iab yuav coj txawv rau Lauj Keeb li lawm. Tham lus li cas los zoo li tsis nkag Paj Iab lub pob ntseg thiab zoo li Paj Iab chim chim rau Lauj Keeb tas zog tsis xav nrog Lauj Keeb tham lus li ntawd ntag. Ho nyob rau li ntawm Yeej Huam mas yog tias nws hais lo twg rau Paj Iab mas rau Paj Iab luag ntxhi xwb ntag. Thaum no ces Lauj Keeb ntsia rau Paj Iab ua cas txawv txawv tas zog li lawm. Ua no los tau peb hnub ces Lauj Keeb thiaj tau nkag mus. Lauj Keeb thiaj tau mus hais rau Paj Iab hais tias, Paj Iab, yog ua li cas ob hnub no koj yuav coj txawv rau kuv luaj li lawm? Ua li cas kuv hais lus rau koj los koj tsis xav teb kuv, koj teb los koj teb npau taws vog xwb, yog kuv ua dab tsi txhaum koj ua cas koj yuav chim rau kuv luaj li? Li ntawd Paj Iab thiaj tau hais rau Lauj Keeb tias, Lauj Keeb, hnub no hais tsis hais los ntshe kuv yuav muab hais. Wb txoj kev hlub yav tag dhau los uas cog lus yuav sib hlub tsis muaj hnub kawg, hnub no kuv thov muab tso tseg, yuav thov ua tus txhaum thiab tso plhuav koj tes tsis nrog koj lawm. Vim hais tias kuv tau mus pom koj lub neej los lawm ua rau kuv yeej xav tsis tag li. Txhua hnub txhua zaus yav tag dhau los kuv tsuas xav lawm hais tias koj yog ib tug neeg txom nyem los yeej tsis yuav luaj twg, yeej tsuas kawg li cov Hmoob zej Hmoob zog hauv zos no xwb. Tiam sis ua cas thaum kuv pom koj lub vaj lub tsev tag lawm, ua rau kuv tsis xav nrog koj hais lus li, ua rau kuv dhuav dhuav koj tas zog li lawm, vim tias koj txom nyem dhau. Li ntawd kuv yuav thov tso tes plhuav tsis xav hlub koj lawm nawb. Thaum Luj Keeb hnov tias Paj Iab yuav tso Luj Keeb li no lawm ua rau Luj Keeb mob mob Luj Keeb lub siab tas zog li. Luj Keeb cia li zoo li xov kiag, nws cia li tsis pom qab hais ib lo lus kiag li. Nws cia li nyob ntsia Paj Iab nrub tas zog li ib pliag nws thiaj hais tau ib lo tas los tias, Cas kuv xav tsis txog hais tias koj cov lus uas koj hais rau kuv thaum ntawd hnub no koj yuav coj los hais rau kuv li no. Ua rau Luj Keeb chim chim siab, Luj Keeb muaj quaj tas zog ces hnub ntawd Luj Keeb tsis nrog lawv mus ua luam lawm, Luj Keeb thiaj tau los nyob tom tsev. Nws tau los ntsia Luj Keeb ntawm lub tsev ntawd, ua rau Luj Keeb chim chim siab rau nws tus kheej tas zog, nws thiaj tau xav twj ywm hais tias kuv lub vaj lub tsev tseeb tiag nyob rau qhov twg, ua cas ho zoo li no. Thaum no ces Luj Keeb tau los ntsia Luj Keeb lub vaj lub tsev rau ntawm txoj kev uas Luj Keeb mob mob lub siab uas yog Paj Iab muab Luj Keeb tso ntawd. Ces Luj Keeb thiaj xav xav zoo li nws twb nco yuav laib yuav laib yuav laib lawv lub zos uas yog Luj Keeb lub tsev ntawd lawm tiam sis mas tseem nco tsis laib kiag li thiab. Ces hnub tom qab Luj Keeb thiaj txiav txim siab rov qab tuaj ua lag luam nrog lawv ua ke, ua rau Luj Keeb pom hais tias Paj Iab thiab Yeej Huas nkawd mas hais lus ua ke mas luag ntxhawv ntxhi ua rau Luj Keeb chim chim siab tas zog li ntawd. Li no ces Nkauj Ci thiaj li tau los hais rau Luj Keeb hais tias, Tsis txhob xav li cas Luj Keeb, yus neeg txom nyem ces yus tsuas hlub cov neeg uas kom txom nyem li yus xwb, tsis txhob mus hlub cov neeg muaj txiag nplua nuj li lawv. Yus tsis phim lawv os. Yus txom txom nyem, lawv twb tsis xav hlub yus, lawv lam dag yus siv yus thaum uas lawv tsis tau muaj tus swv xwb. Thaum hais tias lawv muaj ib tug hlub lawv lawm ces cov neeg zoo li yus thiab txom nyem li yus ces lawv tsis kam yuav li os. Yog li ntawd Luj Keeb hnov Paj Iab cov lus no tag ces Luj Keeb thiaj li maj mam ua ib siab tso Paj Iab zuj zus hauv Luj Keeb lub siab lawm. Los tau ib lub hlis tom qab ces Luj Keeb thiaj tsis nco Paj Iab li yav tag lawm. Txawm tias Paj Iab thiab Yeej Huas nkawd yuav tham lus luag ntxhawv ntxhi zoo li qub los Luj Keeb yeej tsis hnov mob siab li lawm. Tiam sis thaum no Nkauj Ci thiab Luj Keeb nkawd txawm pib sib swm lauj. Nkauj Ci mas Nkauj Ci yeej nyiam Luj Keeb puag thaum pib uas lawv pib ua lag luam los lawm, tiam sis vim Nkauj Ci paub hais tias Luj Keeb thiab Paj Iab nkawd yog ib khub nkauj nraug uas sib sib hlub tas zog li, Nkauj Ci thiaj li tsis pom qab yuav hais li cas rau Luj Keeb. Tiam sis thaum no Paj Iab thiab Luj Keeb nkawd twb sib tso lawm ces Nkauj Ci thiaj li tau los ua zoo zoo ib puas tsav yam rau Luj Keeb tas zog. Yog li ntawd Luj Keeb pom tau tias Nkauj Ci kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab Nkauj Ci yog ib tug neeg uas coj xeeb ceem zoo thiab hais lus zoo zoo tas zog li. Luj Keeb thiaj li tau los hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, koj nim tseem ua zoo tag npaum li no rau kuv es koj lub siab xav li cas rau kuv lawm? Nkauj Ci thiaj li tau hais tias, Kuv tsuas yog lam ua kom koj muaj kev kaj siab xwb os. Nkauj Ci lub siab tseem xav qhia hais tias kuv nyiam koj lawm, tiam sis nws tsuas yig seb Luj Keeb yuav hais li cas rau Nkauj Ci. Luj Keeb thiaj li tau noog rau Nkauj Ci hais tias, Kuv pom tau hais tias koj ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab hais lus zoo tas zog li. Kuv thov noog hais tias koj puas tau muaj ib tug hluas nraug swm nyob hauv koj lub siab? Nkauj Ci thiaj li tau hais tias, Koj noog kuv li ko koj xav li cas rau kuv lawm na Luj Keeb e? Luj Keeb thiaj li tau hais tias, Xav nyiam koj los mas. Ub, Luj Keeb mas yog ib tug uas hais li cas ces nws yeej qhia li ntawd xwb ntag, yeej tsis zawm siab li ntag. Ces Nkauj Ci txawm luag luag, Nkauj Ci tias, Ntshe koj lam dag kuv xwb os. Kuv niag dab dab tuag li no xwb es twb tsis muaj neeg nkawd tham li, thiab koj los ntshe lam dag kuv kom kuv muaj siab xwb. Ces Luj Keeb thiaj li tau hais tias, Leej twg yuav cas dag koj na, dag koj es tau dab tsi os, dag koj es puas tau tham koj mas? Nkauj Ci thiaj li tau hais tias, Hub yus, neeg dab dab tuag li kuv no ntshe koj tsis kam tham li os. Luj Keeb thiaj li tau hais tias, Yog tias kuv tham ne yuav ua cas no? Nkauj Ci thiaj li tau hais tias, Yog tias koj tham ces kuj zoo xwb. No ces Luj Keeb txawm luag luag, ces nkawd txawm sib tham sib tham ces nkawd thiaj li tau sib sib nco thiab pib nkawd txoj kev hlub thaum ntawd los ntawd ntag. Thaum no ces lawv plaub leeg uas yog ob khub nkauj nraug thiaj li tau ua kev lag luam mus mus los los. Nyob rau li ntawm Nkauj Ci nkawd mas kuj tsis luaj twg, tiam sis nyob rau li ntawm Paj Iab thiab Yeej Huas nkawd mas zoo li, thaum no ces nkawd txawm pib ntxub Nkauj Ci thiab Luj Keeb nkawd tas zog li lawm, vim tias nkawd yog ob tug neeg uas txom nyem xwb ntag. Nyob nyob rau ib hnub tom qab os, ua cas lawv mus noj noj mov rau ntawm ib lub kwj ha uas yog lawv mus ua lag luam los, ua cas ho pom muaj plaub leeg txiv neej caj npab ntug ntoob xwb ntag, txeem tuaj txog rau ntawm ntawd ces pom dheev Nkauj Ci ces lawv thiaj ya tog los nthos nkaus Nkauj Ci tes hais tias, Nkauj Ci, xav ntshe koj khiav rau qhov twg lawm no, koj nyob rau qhov no xwb sav, ua cas peb nrhiav koj ntev tag npaum li no? Lauj Keeb thiaj li sawv tsees tuav nkaus Nkauj Ci sab tes tias, Nej yog leej twg ua cas nej ho los tuav Nkauj Ci sab tes li no? Lawv ib leeg thiaj li ncaws taw rau Lauj Keeb, ua rau Lauj Keeb txiaj loo nrad ntawm no, lawv thiaj li tau tias, Ib tug neeg txom nyem li koj xwb, tseem muaj peev xwm los tuav peb tus thawj tswv zos tus me ntxhais tes thiab los? Ub, qhov tseeb tiag ces Nkauj Ci twb yog ib tug thawj tswv zos muab nyiaj nyob rau lawm ntawm lawv lub zos ntawd tus me ntxhais xwb ntag. Ua rau Lauj Keeb ntsia ntsia, Lauj Keeb thiaj li tau hais tias, Qhov tseeb tiag lawm Nkauj Ci, koj yog thawj tswv zos tus me ntxhais los? Nkauj Ci thiaj tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Thov txim os Lauj Keeb, qhov kuv tsis tau qhia koj, vim tias kuv paub lawm hais tias yog kuv qhia koj, yog koj puas kam tham kuv lawm, es kuv thiaj li tsis qhia koj. Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Ua cas koj dag kuv los ntev tag npaum li no koj tsis qhia kuv li? Nkauj Ci thiaj tau hais tias, Ib puas tsav yam no vim yog kuv xav hlub koj xwb kuv thiaj tsis kam qhia koj. Thaum no ces lawv thiaj tau hais tias, Zoo li koj xwb, tsis txhob los tuav peb tus me ntxhais no tes, vim tias koj yog ib tug neeg txom nyem. Lawv yeej paub hais tias Lauj Keeb yog ib tug neeg uas txom txom nyem nyob rau tom lub tsev tom ntug dej xwb, ua lag luam khwv hnub noj hnub xwb. Ces lawv thiaj tau cem cem rau Lauj Keeb tas zog. Thaum lawv cab los Nkauj Ci mus ces Nkauj Ci quaj quaj rau Lauj Keeb tas zog li. Ces Lauj Keeb dhia los nthos Nkauj Ci sab tes los lawv muaj ob leeg ces muab Lauj Keeb ntaus, Lauj Keeb sab tas zog li lawm. Ces txawm muaj ib leeg ntaus rau saum Lauj Keeb taub hau ces ua rau Lauj Keeb mob mob taub hau thiab nws tseem xav tau qee tsam qee yam tawm los ntag. Ho nyob rau ntawm Nkauj Ci ces thaum uas Nkauj Ci khiav tuaj thiab tuaj ua ib tug me ntxhais uas khaub hlab nyob rau tom tog kev los twb yog vim hais tias Nkauj Ci txiv lawv tus dab laug tus me tub ces twb yog yuav tuaj nqis tsev hais Nkauj Ci xwb ntag. Tiam sis Nkauj Ci tsis nyiam ces Nkauj Ci thiaj li tau khiav tuaj ua ib tug neeg khaub hlab kom lawv tuaj yos tsis txhob laib. Yog li ntawd ces thaum lawv pom hais tias Nkauj Ci nrog Lauj Keeb ib tug neeg txom txom nyem nyob, ces lawv thiaj li tau rov qab tuaj coj Nkauj Ci rov qab lawm. Ces Lauj Keeb tseem mob mob taub hau li lawm. Ho nyob rau li ntawm Paj Iab thiab Yeej Huas nkawd ces nkawd tsuas zaum ib sab ntsia thiab hnyo twj ywm hais tias, Niag neeg khaub khaub hlab li ko xwb, yuav mus tham lawv tej me ntxhais ua tus dab tsi? Qhov tseeb tiag Yeej Huas thiab Paj Iab nkawd yeej paub hais tias Nkauj Ci yog xeev laus, Nkauj Ci yog thawj tswv zos tus me ntxhais, tiam sis nkawd tsis qhia rau Lauj Keeb xwb vim tias nkawd xav kom Lauj Keeb los ntsib tej yam teeb meem li no ntag, ces nkawd thiaj li tsis qhia rau Lauj Keeb. Thaum zoo li no ces tab tom ua rau nkawd hnyo xwb ntag. Yog li ntawd nyob rau ntawm Lauj Keeb ces nws tseem mob mob nws taub hau tas zog ces nws thiaj nco lim loog lim loog hais tias lawv lub zos nyob rau qhov twg no ntag. Ces nws pw pw ib chim, Paj Iab thiab Yeej Huas nkawd twb khiav mus lawm, nkawd mas yeej tsis pab los tsa Lauj Keeb kiag li ntag. Thaum no ces thiaj ua rau Lauj Keeb rov qab nco tag nrho ib puas tsav yam li lawm hais tias nws nyob rau ntawm lub zos Ntsuab Nab. Ces Lauj Keeb sawv los, Lauj Keeb thiaj los tib tug sab sab los rau tom Lauj Keeb niam qhuav thiab txiv qhuav nkawd lub tsev. Ces thaum niam qhuav thiab txiv qhuav nkawd pom tau hais tias ua cas Lauj Keeb los tib tug ncav ncauj ncav ntswg si lawm xwb, ua cas Lauj Keeb yuav sab tag npaum li, nkawd thiaj ya tog los khawm lias Lauj Keeb thiab quaj quaj rau Lauj Keeb tias, Me tub, yog leej twg ua cas rau koj na, cas koj de ncauj thiab qhov ntswg yuav los ntshav si lawm loj li loj li no xwb na? Ces Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Twb yog hais tias muaj ib co neeg phem lawv taug kev ntaus peb xwb os. Li no ces nkawd thiaj tias, Yog li ntawd koj peb leeg phooj ywg neb ua rau twg lawm? Ces lawv thiaj tias lawv khiav tag lawm. Ces Lauj Keeb thiaj tau los rau hauv tsev. Ces Lauj Keeb niam thiab Lauj Keeb txiv nkawd thiaj tau nrhiav tshuaj qhwv rau Lauj Keeb. Thaum no ces Lauj Keeb thiaj tau noog rau Lauj Keeb niam thiab Lauj Keeb txiv qhuav hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, nej puas paub lub zos Ntsuab Nab nyob rau qhov twg uas muaj tus toj xeem Ntsuab Nab nyob rau hauv na? Ces Lauj Keeb niam qhuav thiab txiv qhuav thiaj tau hais rau Lauj Keeb hais tias, Me tub, lub zos Ntsuab Nab uas muaj tus toj xeem Ntsuab Nab nyob rau hauv mas mus rau ntawm peb lub zos no ib hnub ob tog tsau mas thiaj yuav mus txog na. Tiam sis hais tias mus caij nees ces tsuas kawg mus ib hnub xwb yeej txog lawm. Thaum no ces Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Kuv twb nco qab tag nrho ib puas tsav yam lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nyob rau hauv lub zos Ntsuab Nab hauv, kuv yog tuaj hauv tuaj. Li ntawd nkawd thiaj tau hais tias, Puas yog mas? Lub zos Ntsuab Nab nkawd, lub zos Ntsuab Nab ntawd nyob deb kawg nkaus li, yog li cas koj tshoob tau? Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Zaum no kuv tsis muaj sij hawm piav lawm, kuv yuav rov qab mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv yuav tuaj coj kuv tus me hluas nkauj. Qhov uas Luj Keeb yuav rov qab los nrhiav nws niam thiab nws txiv vim yog hais tias nws yeej paub lawm tias tus me ntxhais ntawd yog ib tug neeg uas muaj ntxiag nplua nuj, yog tus thawj tswv zos nyob rau hauv tus me ntxhais. Yog tias Luj Keeb yuav nyob tau lub neej txom nyem li no xwb, Luj Keeb yuav tsis muaj hnub mus coj tau Nkauj Ci los nrog Luj Keeb nyob kiag li. Yog li ntawd Luj Keeb thiaj li tau xav hais tias nws yuav mus nrhiav nws niam thiab nws txiv, thiab nws yuav tuaj nrog nws lub meej mom yog Toj Xeem tuaj coj nws tus me hlub xwb ntag. Luj Keeb los kuj muaj ib lub tswv yim uas npaj yuav tuaj tos txais lawv cov neeg muaj nyiaj ntawd lawm thiab ntag. Thaum no ces Luj Keeb thiaj tau los sau tag nrho Luj Keeb cov nyiaj, nws thiaj muab tau plaub choj rau lawv yim neeg ntawd. Ho Luj Keeb thiaj tau los sau tag nrho Luj Keeb cov nyiaj mus yuav tau ib tug txiv nees loj loj thiab zoo zoo nkauj tas zog. Luj Keeb thiaj tau caij tus txiv nees ntawd sam nees ntws los rau lub zos Tsua Nab lawm ntag. Nws los los ib hnub txog ntua 4 moos uas yuav tsaus ntuj ntawd ntag, nws thiaj li tau los txog rau ntawm lub zos Tsua Nab lawm ntag lauj. Thaum no ces nws tseem phov nees ntws los rau nram lub qab txhab uas yog Toj Xeem Tsua Nab lub tsev ntag. Thaum los txog ua cas muaj plaub leeg tub mab tub qhe zov rawv rau ntawm lawv lub qhov rooj. Luj Keeb yuav los nkag ces lawv thiaj li tau hais rau Luj Keeb tias, koj yog leej twg thiab yog ua li cas koj yuav los nkag rau hauv tsev hauv no? Luj Keeb thiaj li tau hais tias, kuv yuav los ntsib tus Toj Xeem Tsua Nab. Lawv thiaj li tau hais tias, yog koj muaj plaub ntug dab tsi yuav daws, ua cas koj thiaj yuav los ntsib tus Toj Xeem Tsua Nab yam maj tag npaum li ko? Luj Keeb thiaj li tau hais tias, kuv yuav los ntsib ces yuav los ntsib xwb, nej tsis paub dab tsi ces kav tsij zam kev. Lawv thiaj li tau hais tias, peb yuav tsis zam kev yog koj tsis qhia qhov tseeb tiag los. Li ntawd ces Luj Keeb thiaj li tau hais tias, yog tias nej tsis zam kev ces nej mus hu nej tus Toj Xeem Tsua Nab tuaj ntsib kuv nraum zoov nraum no. Li ntawd ces lawv thiaj li tau sib sib ntsia, ces lawv tias, peb tus Toj Xeem Tsua Nab yuav tsis ntsib cov neeg uas hais lus tsis muaj qab ntxhiab li koj. Luj Keeb thiaj li tau hais tias, hais kom nws tuaj ntsib kuv uas kuv lub npe hu ua Luj Keeb no xwb no mas. Ces lawv hnov li no ces lawv kuj thiaj sib sib ntsia ces lawv thiaj tau nkag mus hauv tsev. Thaum no ces Toj Xeem Tsua Nab ces thaum uas nws mus nrhiav tau tsis tau nws tus me tub ces nws chim chim siab tas zog li lawm. Thaum nws rov qab los ces nws cia li rais ua ib tug neeg quav yeeb li lawm. Tiam sis thaum nws quav yeeb lawm los nws yeej kuj tsis yuav hauv loj, nws yeej tseem tib tug me muaj zog khov kho li qub, hwj txwv kom nyo, muaj hwj chim ntxiag xwb ntag. Thaum lawv los hais tias txiv Toj Xeem muaj ib tug me tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, nws hais tias nws yuav ntsib koj no. Ces Toj Xeem Tsua Nab los nws tab tom theeb nws lub kub lub ces nws thiaj tau hais tias, hais rau nws tias kuv tseem tsis tau xav ntsib leej twg, ib chim kom tsaus ntuj kuv mam li mus ntsib nws no. Ces lawv thiaj tau hais tias aws li ntawd. Ces muaj ib tug tub qhe thiaj tau hais tias, ub, txiv Toj Xeem tsis nco qab lawm os, nws hais tias nws lub npe hu ua Luj Keeb no. Thaum Toj Xeem Tsua Nab hnov dheev li no ces Toj Xeem Tsua Nab thiaj li tau hais tias Luj Keeb no los? Ces nws thiaj sawv tsees, nyob rau qhov twg? Ces lawv tias nyob rau nram qab txhab nram nrad. Ces Toj Xeem Tsua Nab thiaj li dhia sam ntws tawm plaws hauv tsev tuaj rau nraum zoov nraum no saib zoj ua cas yog nws tus me tub tiag lauj, yog tus me tub Luj Keeb ncaim mus tau 5 lub xyoo twb loj loj. Nws hais tag nrho ces twb muaj 20 lub xyoo lawm, loj loj thiab zoo nraug ntxiag, caj npab tes taw ntug ntoob lawm xwb ntag. Thaum nws pom dheev nws ya tog mus qawm li nws tus me tub hais tias, me tub, yog dag los yog tiag na? Kuv xav hais tias koj twb tuag lawm, kuv twb muab koj tso plig tas ua cas hnub no koj tseem los txog ntawm no? Luj Keeb thiaj tau hais rau Luj Keeb txiv hais tias, txiv, tsis yog dag, yog tiag tiag, hnub no kuv los, kuv los tiag tiag, thiab kuv yuav los ua koj tus me tub. Ho nyob rau li ntawd Luj Keeb niam ces twb mus tom teb lawm twb tsis tau los. Li ntawd ces Luj Keeb txiv thiaj tau cab kiag Luj Keeb los rau hauv tsev tias, kav tsij los zaum hauv no me tub thiab los haus dej, koj los ib hnub no tsis sab sab koj li lawm os. Ces Luj Keeb thiaj tau tias, kuv tsis sab thiab os txiv. Li ntawd niam neb, ces Luj Keeb niam, ces Luj Keeb txiv thiaj tau hais rau Luj Keeb hais tias, koj niam haj tseem mus tom teb lawm, ib pliag koj niam mam li los. Thaum nkawd tab tom hais no xwb ua cas Luj Keeb niam ho los tawm plaws ntawm ntawd ntag. Ub, tab tom ncaj thaum Luj Keeb nkawd sib sib tham xwb, thaum Luj Keeb niam pom dheev hais tias tus hauv yog nws tus me tub Luj Keeb, ces nws ya tog los qawm lias ntag, nws thiaj li tau hais tias, me tub, yog kuv npau suav los yog tiag na? Ua cas txhua niaj txhua zaus es kuv mus tom teb rov qab los txog tsev pom koj txiv nyob rau hauv tsev no, tsis pom koj, ua rau lub tsev mas nphob li xuav, ua rau kuv nco nco koj tas zog li. Hnub no yog kuv nco koj li txhua niaj txhua hnub es ua rau kuv qhov muag txaij lawm los yog ua cas, cas pom koj nyob rau ntawm no? Ces Lauj Keeb thiaj tau teb rau Lauj Keeb niam hais tias, Niam, tsis yog koj npau suav los yog tsis yog koj qhov muag txaij os, yog kuv los tiag tiag lawm ntag. Kuv ncaim kuv txiv neb mus tau tsib lub xyoos, kuv twb loj tiav txiv lawm, thiab zaum no kuv los los kuv yuav los thov neb txog yav tag los uas neb tau thov kuv ntawd thiab ntag. Ces Lauj Keeb txiv thiaj tau tias, Yog koj yuav thov dab tsi ces qhia kawg los los mas me tub. Lauj Keeb thiaj tau hais rau Lauj Keeb txiv hais tias, Txiv, kuv los no twb yog kuv yuav los coj poj niam, kuv los no twb yog kuv yuav los hais koj mus coj kuv tus hluas nkauj los ua kuv tus poj niam xwb ntag. Thaum Lauj Keeb txiv hnov li no ces nws thiaj tau tias, Kuv tus me tub ncaim mus tau tsib lub xyoos nws twb mus nrhiav tau tus neeg uas nws hlub lawm los? Ces Lauj Keeb thiaj li tau hais tias, Kuv twb mus nrhiav tau tus uas kuv hlub lawm os. Thaum no ces Lauj Keeb niam mam li pom tau hais tias, ua cas Lauj Keeb tej ntsej muag ua cas zoo li muaj ntsis o thiab zoo li leej twg muab ntaus. Thaum lawv nyuam qhuav sib pom ces sib sib nco tas zog ces quaj quaj ces twb tsis nco qab ntsia. Thaum no Lauj Keeb niam mam li ntsia zoo zoo ua cas Lauj Keeb ntsej muag ho zoo li o o ho zoo li leej twg muab ntaus ntawd thiab đau nroog li ntawd. Ces Lauj Keeb niam mam li tau hais tias, Me tub, yog leej twg ua li cas rau koj ces koj tej ntsej muag no zoo li no tag? Ces Lauj Keeb txiv hnov li no ces nws mam li ntsia zoo zoo ua cas zoo li leej twg muab ntaus tiag. Ces Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Twb yog kuv nyuam qhuav xyaum caij nees los xwb, kuv tsis tau txawj caij nees kuv thiaj poob nees thiaj zoo li no xwb. Lauj Keeb txiv thiaj tau teb loo hais tias, Qhov no tsis yog hais tias caij nees poob na, qhov no zoo li muab nees ntaus. Me tub, koj cia li qhia zoo zoo los yog leej twg ua cas muab koj ntaus li no? Qhia kuv, kuv mam li mus muab niag ntsej muag ntawm ntawd los seb. Lauj Keeb txiv mas heev tas zog li vim tias nws yog ib tug toj xeem. Lauj Keeb tsis pom qab ua cas ces Lauj Keeb thiaj tau hais rau Lauj Keeb txiv hais tias, Txiv, twb yog hais tias kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd uas yog lub zos Tiaj Xyoob Ntsuab. Tus hluas nkauj ntawd ces twb yog tus thawj tswv zos hauv nws tus me ntxhais thiab ntag. Ces nws cov tub mab tub qhe tuaj coj nws tus me ntxhais rov qab ces kuv tsis pub nws los, ces lawv thiaj li tau muab kuv ntaus. Thaum tus txiv toj xeem nruab hnab hnov li no ua rau nws npau taws vog xwb ntag. Nws thiaj li tau hais tias, Nyuag neeg twg tseem kam tuaj ntaus kuv tus me tub li no thiab? Tias kuv pom mas kuv muab nws qhia cai kom nws paub cai kiag xwb los mas. Thaum no ces Lauj Keeb thiaj li tau hais ib puas tsav yam uas nws tau mus piav rau Lauj Keeb txiv tau mloog tag. Ces nyob rau li ntawm Nkauj Ci, thaum Nkauj Ci raug coj rov qab los txog, ces lawv tau teem hais tias dab laug tus me tub yuav tuaj li peb hnub tom qab yuav tuaj nqis tsev hais Nkauj Ci kom lawv kav tsij npaj tos no ntag. Nkauj Ci mas quaj quaj tas zog li, nws yeej xav lawm hais tias ntshe Lauj Keeb, nws yuav tsis tau pom Lauj Keeb ntxiv lawm. Thaum no ces Lauj Keeb lawv los nyob ib hmos ntawd, tag kis xwb ces Lauj Keeb hais kom nws niam thiab nws txiv npaj tsiaj npaj txhu uas yuav mus no ntag. Thaum lawv npaj tau tag ces hnub ntawd lawv thiaj li mus. Lawv cab nees thiab cab nyuj yuav mus nqis tsev hais Nkauj Ci mas nris nris nraus nraus xwb ntag. Ces thaum lawv mus ces lawv mus qeeb qeeb los vim tias muaj nyuj ntawd ces qeeb qeeb ces lawv thiaj tau mus ob hnub. Ces hnub thib peb ces thiaj mus txog. Thaum mus txog ces thiaj noog tsuag tsuag hais tias tus thawj tswv zos nyob rau lub zos Xyoob Ntsuab ntawd lawv lub tsev nyob rau qhov twg, ces lawv thiaj qhia hais tias, Ub, nyob rau tom plawv zos tom ko na. Thaum no ces nyob rau li ntawm Nkauj Ci lawm ces Nkauj Ci tus dab laug tus me tub ces twb tuaj nqis tsev hais lawm. Lawv tab tom sib tham yuav txais lub caw haus no ntag ua cas tos nco. Thaum no ces Nkauj Ci nyob ntawm ncej tag xwb ntag ua cas tos nco qhov rooj qhib nrov qev ho pom dheev Lauj Keeb ya tog los nthos nkaus Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, yog koj tiag los sav, kuv xav tias ntshe tiam neej no kuv tsis tau pom koj ntxiv li lawm. Thaum no Nkauj Ci pom dheev hais tias yog Lauj Keeb ces nws quaj khawm li Lauj Keeb xwb ntag, nws yeej tsis tso Lauj Keeb li ntag. Yog li ntawd ces dab laug tus me tub pom dheev li no ces nws thiaj ya tog los thawb ntiag Lauj Keeb ntog nrov poog rau nram hav vim tias dab laug tus me tub los yeej yog tus neeg uas loj siab ntshua thiab ntag. Ces nws thiaj ya tog los nthos nkaus Lauj Keeb ntsej muag ntaus tib nrig rau. Thaum no mas Lauj Keeb txiv uas yog tus txiv toj xeem nruab hnab ntawd tseem tsis tau los, ntaus tib nrig rau Lauj Keeb, rau Lauj Keeb ces fee nras xwb ntag. Thaum no ces Nkauj Ci thiaj li ya tog los thawb kiag dab laug tus me tub ntawd hais tias, Koj tsis txhob ntaus Lauj Keeb li no, koj tsis paub tias kuv twb tsis nyiam koj ib qho me me li. Koj niam thiab koj txiv lawv cia li tuaj nqis tsev hais kuv li no xwb, kuv twb tsis nyiam koj ib qho me me li na. Nkauj Ci ces nws tsuas xav hais tias ntshe Lauj Keeb tuaj ntsib Nkauj Ci ua zaum kawg lawm xwb ntag, ho ntshe yuav tsis tau sib yuav ces nws thiaj tau hais no rau dab laug tus me tub. Thaum no ces lawv tseem sawv zom zaws los, Nkauj Ci txiv uas yog tus thawj tswv zos ntawd thiaj li tau cem tau tes nkig rau Lauj Keeb hais tias, Koj niag neeg ntawm ko, Niag txom nyem li txom nyem, nyob tom lub niag tsev ntug dej khaub hlab li khaub hlab, yog li koj xwb yuav cas tuaj yuav tau kuv tus me ntxhais na? Thaum no cas hnov tib lub suab laus ntxhaws nraum zoov ntawm qhov rooj tuaj hais tias, leej twg hais tias kuv tus me tub txom nyem no? Thaum no yawg laus mam li ntsia zom zaws ua cas yog ib tug neeg loj siab ntshua, caj npab tes taw ntug ntoo, ho tuaj hwj txwv kom nyo, mam li saib zoo zoo ua cas yog tus txiv toj xeem Ntsuab Nab uas nyob rau ntawm lub zos Ntsuab Nab xwb ntag. No mam li hais zom zaws tias, Ub, txiv toj xeem, yog koj tuaj los sav? Li ntawd ces Lauj Keeb mam sawv tsees los rau tom Lauj Keeb txiv thiab tuav kiag Nkauj Ci tes los rau tom Lauj Keeb txiv. Ces Lauj Keeb txiv thiaj tau hais tias, Me tub, koj tus nkauj nyab yog tus ko los? Ces Lauj Keeb thiaj tau hais tias, Yog lawm txiv, kuv tus hluas nkauj kuv hais rau koj yog tus no ntag. Sawv daws mam li saib zoo ua cas toj xeem Ntsuab Nab ho hais li ntawd rau Lauj Keeb. Ces toj xeem Ntsuab Nab thiaj tau hais rau lawv txuas ntxiv hais tias, Puas tas leej twg yog tus muab kuv tus me tub ntaus ib nrig, thiab leej twg yog tus cem kuv tus me tub hais tias yog tus neeg txom nyem no? Thaum no lauj, ua rau neeg ces npau nroos nrooj xwb ntag, ua rau tus thawj tswv zos ntawd ces txaj txaj muag rau Lauj Keeb txiv tas zog uas yog tus toj xeem Ntsuab Nab ntawd tas zog li ntag. Thiaj tau los txhos caug ntua rau tus toj xeem Ntsuab Nab ntawd hais tias, Ub, yawg toj xeem lauj, thov txim kuv ua txhaum koj lawm. Yog kuv tsis paub hais tias Lauj Keeb yog koj tus me tub, yog tias kuv paub tias Lauj Keeb yog koj tus me tub ces kuv yeej tsis muab nws ntaus li thiab kuv yeej tsis muab nws cem, thiab kuv yeej tsis cab kuv tus me ntxhais dua rhe ntawm koj tus me tub xub ntiag los li. Vim hais tias nws tuaj nyob rau ntawm ib tsev neeg uas txom txom nyem, kuv xav tias nws yog lawv tus me tub no, kuv thiaj li tau hais li ntawd thiab kuv thiaj li tau tso neeg muab nws ntaus me ntsis lawm. Thov koj zam lub txim rau kuv. Qhov uas nws nyoos Lauj Keeb txiv tag npaum li no los vim tias txoj kev teeb tsa uas nws yog tus thawj tswv zos ntawm no ces twb yog Lauj Keeb txiv yog tus teeb tsa xwb ntag. Lauj Keeb txiv thiaj tau hais tias, Kuv tus me tub kuv yug tau los kuv twb tsis kheev yuav cem ib los ho ib khaug li. Yog li cas nej ho muab nws ntaus sab tag npaum li no, kuv yeej tsis txaus siab rau nej cov neeg ntawm nej li. Kuv yuav muab nej rho meej mom kom tas thiab muab nej rau txim thiab ntag. Thaum no lawv hnov li no ua rau lawv ntshai tas zog li, thiaj tau los thov zom zaws tias, Ub, yawg toj xeem lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau peb lauj. Peb ua txhaum los thov txim, peb yuav tsis ua ntxiv lawm. Thiaj tau los txhos caug zom zaws rau ntawm Lauj Keeb hais tias, Lauj Keeb lauj, tsis paub hais tias koj yog toj xeem Ntsuab Nab tus me tub, peb tau ua txhaum li ntawd rau koj los thov koj zam lub txim pub rau peb lauj. Ces Lauj Keeb thiaj tau tsa lawv sawv hais tias, Tsis ua cas, qhov no yog kev nkag siab yuam kev xwb, tiam sis lwm zaus nej tsis txhob ua rau kuv lawm. Tiam sis lwm zaus nej tsis txhob saib cov neeg txom nyem qis li kuv lawm. Kuv tsuas paub hais tias dhau ntuj lawm tseem tshuav ntuj thiab. Yog li ntawd thaum nyob rau ntawm ib sab ntawd los Paj Iab thiab Yeej Huam nkawd nyob rau ntawm ntawd vim hais tias Nkauj Ci lawv tus dab laug tus me tub los twb yog Yeej Huam tus npawg kiag thiab xwb ntag. Thaum no Paj Iab mam saib zoj ua cas Lauj Keeb ces twb yog toj xeem Ntsuab Nab tus me tub xwb ntag. Thaum Paj Iab pom tau hais tias Lauj Keeb yog toj xeem Ntsuab Nab tus me tub mas ua rau Paj Iab mob mob nws lub siab tas zog li. Nws thiaj tau hais tias qhov tseeb tiag, Lauj Keeb zais kuv los ntev tag mus no nws tsis qhia kuv vim tias nws yog toj xeem tus me tub los sav. Ua cas kuv tsis paub li ntawd kuv tseem muab nws tso lawm thiab. Ua rau Paj Iab mas chim chim thiab mob mob nws lub siab tas zog li. Thaum no ces Lauj Keeb thiaj tau hais tej lus niam tias tag thiab ua rooj tshoob rau Lauj Keeb nkawd tag nrho, ces lawv thiaj tau rov qab los tsev lawm. Li ntawd ces Lauj Keeb nkawd thiaj li tau los pib nkawd lub neej yam qhov ntxhias thiab tsis nco qab txhawj txog dab tsi li. Yog li ntawd kuv zaj dab neeg Lauj Keeb thiab Nkauj Ci los xaus li no xwb. Yog li ntawd kuj thov ua tsaug ntau rau nej tsoom mloog sawv daws uas caum kuv thaum pib txog thaum kawg no thiab, yog li ntawd thov ua tsaug ntau.